Wallahi, yaxaru sikano fo kincaŋe kati Alla dunari. In tube anunte. I ɲana ke limbe dunkoni. A yaxaren po hanan kay, kan nan kay. Yaxaren po hanan kan kay. Ken biya, imra'atun bazi'atul lisan. Yaxare be, yaxare be gi kina toron, tira kenye, a ga langana, a gi kanne mutu kina kama. Yaxare be, a bara bada an ke la kenye ndan kine, ta an ke la kenye ndo soronga ta dan curo ɲangan kina, ganga botono bangen cuwa. Ken yaxare hajunga durusunga, ken yaxare hajunga sanga kati Alla, wallahi. La budda min at-tawba, wallahi. Udi, wallahi, udi ila rabbiki, wallahi. Wa alayki bit tawba. Tubi kati Alla. Yaxaru su ga nan ken xanne ɲi wuton tan kina kamma. An ken xanne ɲa ga an kina kamma, Alla su langa na ɲa ga day ta digame ɲa ga day tan xanne xorono. Ay, wo ga tini ken ti ne ma di nta xeri di. Amma wo wo ni kira. I ga ma tora maxa lemane mangari. Ken yaxare men hajunga sage ga tele walla imbe dun gono maxa kutan ke. Ay la ne kan nan kay. الامرأة التي تطيق زوجها ما لا يطيق. Yaxare be ga ki kote ɲani kina kamma. Kiri la ganti ke be wure. A ga liki xore nda woni kina kamma. A ra ganti ke wure. A ga liki xore ɲa wali kina kamma. Kire la nda wure. Ma kuɲu hunu ga hey. I ga ra tammu ŋuturo ke like. Mi ga kunto ken tambo to kona nki ɲaxare sababu. Ke yaxare mene. Ke li himbe ŋuto. Ke li himbe maxa ŋuto. Yani la hala ɲani ke. Yaxare su goni ɲa ke. An ga liki xore ɲa ta kunan kina kamma bangi su. An ga kina wala tambu te. Dan kin problème dan duna bire mbane sure ngandi simmena kumbene. Ke yaxare mene mbin kute. Imbe maxa ŋutu ɲani wallahi say kati Alla. Imbe maxa ŋutu ɲani ke Alla no ra ke salo atanga. A sikandi na ho buren xani kan kay. الامرأة التي لا تستر نفسها والله. Yaxare be ganti i du suturini. Yaxare be ganti du suturini. Wa kiyan gaba da gire. Yaxare be haju ga ti sutura de. An ga na tan na Alla mpin ko yaxare be an ni roni dina ndangana, an ni roni Alla mpin an ni kanda. Konta ken trengana de. I kun maxa ken ni duna li xenye. I kun maxa ken ni yani na du tora. Nga i kunti na du wo i ba ne du ko i kinan kunta i baga kite du baga ni sella ya du ko no dunai. امرأة التي لا تستر نفسها من أهل النار ومن صفات أهل النار. Ani geli imbe gulli maxa ŋutu ɲa wallahi. Imbe dungena wallahi. Yaxare be ga borene, an ga du xenana, an ga du ko dunai, an ga tan du suturi. Ke yaxare mene geli imbe ŋuto, imbe maxa ŋutu la zabanya wallahi. Geli imbe dungonu maxa ŋutu ɲa wallahi. Kiyani omano. Ka say kati Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Silaminu. O gira ɲaxaru. O n xawa kanna de, na de. O n xawa kanna saru kotarin tunga. Ka kero manu a ga ran jimbe Allah wallahi ken. O manu nan genu saru sama sen kotari. Yaxaru kubenu.